Okay, HTML alphabet hpe anhte shawng na video hta e, ndai tag hku na me, ndai hte mi, description hku na gaw, ndai hte mi, sang lang maw sai hku rai nga ai, matut na me, ndai HTML by alphabet ngu ai, ndai HTML nga alphabet langai hkrai matut na bai hka maw ga. Ya na la gaw, ndai address ngu ai, ndai hpe e hka ja ga, shi na lachyum hpyan da wa baw re i nga yang e, ndai laika ka ai wa na information hpe anhte ni gaw masat ai. Okay, nang gaw yu ga, ndai gaw, ndai lahkam ga de yu sa mu ai de gaw, the address element. Ya ndai tag hpe e, address tag hpe e hka ja taw majaw, the address element ngu ai hpe gaw, ndai h1 hte e, h1 tag hte anhte ni ka kau dat sai. Dan yang she, ndai gaw, nai hku write by, na me e, John Doe, nga ka ngut sai yang, langai mi bai yu ai, visit us at, nga na langai bai yu ai, example.com, langai bai yu ai, box 564, comma, nga na me ndai laka ngut sai langai bai yu ai. Dai hku byin hka galaw ai gaw, anhte ni ndai address tag hpe lang da ai hpe mu hku rai nga ai. Dai nang gaw e, address tag opening, address tag closing, ka da ai hku rai nga ai. Okay, dai gaw anhte ni ndai attribute hpe anhte ni naw jahten kau ai. Attribute hpe jahten kau na, jahten kau na, ndai a tag rai nga attribute gaw dai hpe jahten kau na. Okay, dai hku jahten kau sai nga jang e, run hte galaw jang e, ndai kaw e myit John Doe nga kaw e, hkala hte re ka, laika kaw mi na hku chyang mat sai. Hpang mat na me anhte ndai kaw e mu ai tag gaw hpaw re i nga yang gaw, ndai br tag rai nga ai. br tag, br tag gaw anhte ni break galaw kau dat ai. Single break line rai nga, mying jawng dajawng ngut sai ngu masat kau dat ai re ai. Lama na ndai br hpyuk kau ma ga ai i. Hpyuk kau na, hpyuk kau na, hpyuk kau na. Okay, ndai hku hpyuk kau jang gaw, bai run dat jang gaw, dai yu, ndai address element tag gaw, loi mi, nai hku byin masai, nai hku galu law a byin masai, anhte dai hku n kam ka a majaw, ndai kaw e anhte ni gaw, kaw e, br ngu na me e, br tag hpe wa ga, shi gaw self closing tag re majaw opening sha nga ai. Dan jang e, anhte ni bai run dat yu ga. Run dat sai yang dai dajawng yu masai. Okay, dai hku anhte ni br hpe wa bang na. Dai kaw run dat yu ga. Dai jang dai nai hku rai sai i. Ya nai kaw mung, kalang bai br bai naw wa bang na. Dan jang gaw dai. Okay, nai hku rai sai. Address tag hpe ya na zawn, nai hku opening hte closing hte lapran hta nai hku ka ai ngu ai hpe masing la ga. Dai ngut sai nga jang, shi gaw nang kaw e, ndai John Doe nga wa na အသေးစိတ် data အချက်အလက် hpe anhte ni gaw shang yu se, shang hkawn yu nga jang gaw attribute galaw ra ai rai nga. Dai majaw anhte ni ndai kaw e, ndai John Doe nga shawng kaw e attribute gaw a tag hpe sa la ai, a tag opening, ndai John Doe nga kaw gaw, anhte ni a tag closing, a tag closing wa ka ai. Ka ngut sai jang, ndai opening a ndai kaw e space bar hkan na me attribute bang ra ai hku rai nga ai, anhte ni gaw href ngu sa ka na me e, ညီမျှခြင်း galaw na me e, double quote hpaw ai, hpaw na me anhte ni gaw link langai mi, shi sa mayu link sa she ra hku rai nga ai. Ahkwe ndai kaw e, ndai ntsa na, ndai w3schools.com nga ndai link hpe e, dai John Doe na link re ngu masat na, gan lang yu ga la i, copy. Okay, dai ngut sai nga jang, anhte ni ndai href nga kaw, ya ndai shara kaw e, wa paste dat ai, control V, dai ngut sai nga jang, double quote hte bai, double quote hte bai, pat na, dan jang dai ni gaw rai sai hku rai nga ai, run dat yu ga. Dan jang dai John Doe hta e nding rai laika gaw color hte rai masai hku rai nga ai. Dai kaw ahtawk dat sai nga jang, anhte ndai attribute value jaw ai shara de du mat na hku rai nga ai dai. w3schools.com de shang masai. Ok, ya la gaw, ndai article nga hpe lachyum hpyan ga nga yang e, shi gaw soundbar masat ai shaloi ka jang mai lang hku rai nga ai. Ok, nang gaw yu ga nga yang, ndai user mu ai hkran de ya na zawn, dai, shi hte shi tsawm hkra ka da ai lachyum gaw, ndai shawng na, ndai wa gaw, H1 hte, H1 tag hta ka da ai ndai wa rai nhtawm e, ndai Google Chrome nga kaw na ndai device hpe yu ga nga yang e, anhte ni ndai wa rai nga ai. Ok, dai hpe yu yu ga. Article ngu ai opening tag hpaw ai, dai hkun sai nga jang article ngu ai closing tag bai lang ai. Ndai H2 ngu ai ga baw tag hpe e bai ka ai, dai kaw e ka ngu sai nga jang, P tag ngu ai hte opening hpaw na me e laika ka ngu sai nga jang closing hte pat da ai. Dan re hpe e ndai article tag ngu ai langai mi lachyum hpyan sai ga rai nga ai. Ok, ya la gaw, ndai aside ngu ai hpe e lachyum hpyan ga nga yang e, shi gaw, စာမျက်နှာ အကြောင်းအရာအပြင် အကြောင်းအရာ nga lachyum bawng ai hku rai nga ai. Ya ndai gaw yu ga nga yang e, ndai ga baw gaw aside element rai nga ai, nga user hpe htawng madun da ai. Dai gaw ndai H1 hte ka da ai ga rai nga ai. Ya, ndai gaw matut yu mu ga nga yang e, ndai coding ka ai shara de e yu ga, dai yu, ndai hku ka da ai, dai hku ka ai gaw, ya ndai kaw e wa kra ai, ndai rai nga ai. Aside tag hpe e shi gaw, dai yu, opening galaw ai, closing wa ka ai, ka ngu sai nga jang, ndai ခေါင်းစဉ် tag rai nga ai, ndai H4 hpe e bai wa la ai, ka ngu sai nga jang, P tag hpe e bai ya na zawn wa ka bang ai. Shi lang ai gaw dai hku sha rai nga ai. Ndai audio tag hpe bai hka ja ga, anhte rinbang da ai nsen hpe e masat masa galaw ai gaw audio tag rai nga ai. Ok, ndai audio tag hta yu ga nga yang e, anhte ni ndai lahkra maga de e, ndai audio element nga hpe ka da ai gaw, ndai H1 hte e ka tawn ai hku rai nga ai. Bai na me e, ndai laika, ndai click nga ka tawn ai gaw, ndai P tag hte e ka da ai hpe mu ai hku rai nga ai. Ya ndai audio file hpe hpaw dat ga nga yang e, ndai audio file hpe online kaw na copy link hte la da ai mi rai yang rai, dai ni sha tinang computer kaw na audio mi rai yang rai, anhte ni gaw mai jai lang ai rai nga ai. Ya ndai kaw e, ndai audio tag lu na matu galaw da ai gaw, ndai tag ni rai nga ai, ndai coding ni rai nga ai. Ndai audio tag nga na me e, anhte ni opening hpaw ai. Dai ngu sai nga jang audio tag hpe e closing bai ka ai. Ka ngu sai nga jang ndai control nga gaw attributes rai nga ai. Ndai wa gaw laklai ai equal to n lawm ra. Ya ndai mung attributes langai mi rai nga ai, ndai mung attributes langai mi rai nga ai. Ok, ndai audio tag gaw ndai hku lang ai nga hpe matsing la ga. Ya matut na area tag hpe bai hka ja ga. Shi na lachyum hpyan ai wa, anhte ni dat bung langai mi gaw hpe e, ni bung hku nna me area masat na nga lachyum rai nga ai. Ok, ya ndai lapai de ndai hku coding ka da ai gaw gara hku laklai ai i nga yang e, ndai area tag hta gaw, ya ndai computer ndai hpe kahtawk dat ga nga jang e, shi gaw dai yu, computer ndai kaba wa na me shi na detail de du ma wa hku rai nga ai. Matut na ndai phone kaw e bai kahtawk dat ga nga jang e, dai ndai phone a detail de du ma wa hku rai nga ai. Matut na ndai gawm hpe kahtawk ga nga yang e, anhte ni, dai gawm hte seng ai de du ma wa hku rai nga ai. Ok, anhte lapai de ndai hku coding ka ai, ka nna ndai lahkra de ndai user yu ai galai shai wa hkra galaw ai gaw, ndai gaw area tag rai nga ai. Matut na ndai B tag hpe bai hka ja ga, B tag ngu ai a lachyum gaw anhte laika hpe magrau shagrang hkun dat ai, dai yai byan jang gaw, English ga hku dai yai byan dat jang gaw, laika hpe shachyang kau dat ai le. Ndai gaw, P tag opening hte anhte ni gaw, P tag closing hte ka bang taw nga ai laika gaw anhte ni gaw, ndai B tag bai sa bang dat ai, B tag gaw bu galaw mayu ai, ndai and this is bold tag nga hpe anhte ni gaw, Baw wa bang mayu ai majaw, ndai kaw ai ya na zawn b tag sa lang dat ai rai nga ai. Lam ana ndai b tag hpe anhte ni gaw htawt ga, Control H hte htawt na. Ya shi gaw dai and kaw na chyang taw nga la i, ya ngai gaw ndai is kaw na sa di nang yang e, ndai opening tag hpe ya n gaw Control V hte sa bang dat sai. Dan yang is kaw na bool next nga gaw, ndai bool byin na gaw rai nga ai, ndai and this nga gaw n byin mat na hku nga run dat na. Dai is bool test nga na ma ya na zawn byin mat ai hku rai nga ai. Ok, ya gaw ndai base tag hpe bai hkaja ga. Anhte laika ka taw nga ai document URL grai law hkra hte hpe anhte ni gaw n madun taw ai sha, shi na awmyit rai nga ai base madung hpe anhte ni gaw URL jahkrat dan ai kalang ta du shangun mayu jang, ndai base tag hpe mai lang ai hku rai nga ai. Base tag hpe URL du hun ai ladat gaw ndai wa rai nga ai, ndai HTML nga ai ndai base tag gaw anhte ni gaw wa kahtawk dat sai nga yang shi gaw, dai hku ashe de base de du mat ai hku rai nga ai. Dai yaw, ndai base de wa du mat ai. Ok, anhte ni gaw ndai hpe yu ga nga yang e, ndai tsa bai hpe ka gaw, anhte ni ndai p tag hte e coding ka rai nga ai, dai kaw wa yu ga. Wa yu ga nga yang e, anhte ni gaw ndai p tag hpe ka na me shi gaw, madung tawn, madung sa hun mayu ai attribute hte anhte ni gaw ndai a tag hpe lang jang she shi gaw anhte sa mayu de sa na rai nga ai. Shi tsun ai base tag, base ngu ai gaw anhte na URL hpe tsun mayu hku rai nga ai. Anhte ka da ai mahkra mahkra kaw na shi gaw npawt base, dai base nga ai shara link, ndai base ngu ai ndai hpe, ndai attribute, ndai wa hpe anhte ni gaw sa la da ai rai nga ai. Kai, ndai hpe anhte hpyet kau na, hpyet kau nna me e, ndai W3Schools kaw na, ndai kaw na sa yu ga nga yang, ndai HTML style nga gaw e, wa kahtawk dat na, kahtawk dat na me ndai ntsa na, ndai wa hpe copy link wa la na, wa la na me mayat na gaw e, wa bang yu ga. Control V. A bang na me ndai gaw double quote hte bai pat na. Ok, dai hku pat ngut sai nga yang, anhte ni gaw, ndai gaw bai run dat na. Run dat sai nga yang e, shi gaw HTML base nga amying gaw, base tag ngu ai amying gaw ndai ka taw tim, ya myit copy link sa la ai attribute de shang mat na rai nga. Dai yaw, ndai style de wa shang mat sai. Ok, dai hku style de shang na matu anhte ni gaw, ndai attribute a lapran hta e, ndai ni gaw, ndai kaw e, bai share ai. Style. Style ngu na bai wa ka na, run dat. Dan yang dai gaw HTML style. Ok, dai gaw kahtawk dat sai nga yang dai. Tsun mayu gaw anhte ni, ding rai HTML URL base nga ai shara, dai madung nga ai shara hpe sa shangun ai jang, sa shangun mayu jang lang ai nga lachyum rai nga ai. Ya matut nna ndai b div tag hpe anhte ni hkaja ga, dai hte hkaja na matu ndai bd tag hpe ma hkaja ga. Ndai b div tag rai jang gaw, laika hpe direction mai hkying ai hku rai nga ai, lahkra kaw na lapai, lapai kaw na lahkra. Ndai bd rai jang gaw, ndai hku b div cheng da ai hpe cancel bai galaw, mi na hku a galaw mi jang, ndai bd bai, dai ni tag bai galai na bai mai ka nga lachyum rai nga ai. Ndai ntsa na laika hpe sha, lapai kaw na lahkra galaw kau dat ai, dai ndai wa byin mat ai ndai hku. Ok, dai hpe anhte ni gaw gara hku galaw i nga yu yu ga. Ndai coding hta gaw ndai wa rai nga ai. Ndai p tag hpe ka da ai hpe anhte ni gaw, ndai b div tag opening sa ka ai, ka ngut sai nga jang e, ndai b div tag closing wa ka ai, ka ngut sai nga jang, anhte nhtang mayu ai laika, shi na laika original sa da gaw, ndai this paragraph will go right to left, lahkra kaw na lapai nga laika hpe anhte ni gaw, ndai laika hpe e, lahkra kaw na lapai htawt mayu ai nga jang e, ndai kaw e, ndai b div tag hta anhte ni gaw, attribute ka ra ai, dir ngu gaw direction rai nga ai. Ndai attribute value hta gaw, ndai double quote hta, R gaw right rai na me, T gaw to, L gaw left, right to left nga. Dai hku attribute value hpe sa jaw ai. Jaw ngut sai nga jang, run dat sai nga jang, ya ndai wa lu ai hku rai nga ai. Lama na anhte ni gaw right to left n re ha, left to right nga jang, L to R. Dai hku sa di na me bai run dat jang gaw, dai mi na hku bai rai masai hku rai nga ai. Okay. Dai hku n re sha anhte ni gaw right to left. Dai hku sa byin shangun yu ai. Dai jang gaw dai sa da gaw n rai byin masai. Okay, dai hku byin taw sa da hpe anhte ni gaw mi na hku bai galaw na nga jang e, ndai video tag hpe n lang ai sha, ya ndai hku ka da hpe n hpyet ai sha, mi na hku bai wa bang na jang e, nang kaw e anhte ni ndai sa da hpe sha, bd tag bai wa mai ka ai, bd tag gaw mi na hku bai wa galaw ya hku rai nga, bd. Ndai hku wa ka ngut sai nga jang, ndai bd closing. Okay. Dan jang e anhte ni run dat sai nga jang e, laika gaw mi na hku bai rai masai. Video hte bd gara hku jai lang ai nga rai nga ai. Ntun na me ndai block hkawk nga ndai tag hpe bai hka ja ga. Shi rai jang gaw, anhte ni sharawng ai laika ga si ga ngau hpe e, shi hpe e masat masa hku na me anhte ni bai jai lang ai rai nga ai. Dai here is nga hte hpang ai laika hpe gaw, dai p tag hte e quoting wa ka da nhtawm me, ndai sa bai hpe gaw anhte ni ya ndai block hkawk hte e ka da ai hku rai nga ai. Nang kaw yu yu ga. Ya ndai opening ka da ai, closing tag gaw ndai rai nga ai. Ndai opening hta e shi gaw attribute sa la da ai. Ndai attribute gaw, ndai ya ndai sa bai, ya anhte ndai sa bai gaw, ndai wa kaw na anhte ni kuka da ai, mi myan da ai nga hpe shi sa masat masa galaw rai nga ai. Matut na ndai body tag, body tag de lachyum hpyan ga yang gaw, laika document ni a body re ai nga rai nga ai. Body tag gaw ndai HTML hpe ndai dot HTML ngu nna me HTML shana ai kaw na me body tag gaw lawm sai re majaw, laklak lai rai n tsun dan ra sai. Tun nna ndai BR, ndai BR tag gaw define single line break, minjawng langai mi ngut sai ngu masat ai hpe, dan jang BR tag hpe lang ai hku rai nga ai, mi yet mung mu wa sai re majaw n tsun dan sai. Shi gaw self closing tag rai nga ai. Matut na ndai button, button tag gaw gara hku lachyum hpyan ai i nga yang, anhte ni hkaluk langai mi dip ai hpe masat ai hku rai nga ai. Yu sa mu ai shara de yu ga nga yang e, ndai the button element nga, ndai gaw anhte ni h1 hte ka da ai ga baw rai nga ai. Ndai click me ngu ai hpe e, ndai hku byin de, dip de sai nga, ya na zawn action byin hkra galaw wa ai gaw, ndai button nga hte anhte ni quoting ka da rai nga ai, dai hpe yu yu ga. Shawng nnan anhte ni ndai button ngu ai hkaluk hpe anhte ni ndai opening sa ka ai, ka ngut sai nga jang, ndai closing wa ka ai, ka ngut sai nga jang, shi gaw attribute bai ka da nga ai, ndai gaw attribute langai gaw type nga jang, anhte dip ai gaw amyu sa gaw button rai nga ai ngu value jaw ai, jaw ngut sai nga jang, kalang bai attribute langai mi gaw on click, anhte ni left click hte dip dat sai, kalang mi click dip hpaw dat sai nga jang gaw, ndai attribute value gaw ndai alan byin wa nna me hello world nga wa matun u ngu anhte ni masat dat ai value rai nga ai. Okay, dai hku, ndai hkaluk dip na matu amying hpe gaw ndai click me nga shi wa ka da nga. Okay, ndai hpe click me n re sha, anhte ni gaw ndai button opening hte closing tag a lapran hta e ndai gaw anhte ni amying wa mai jaw ai. M San Awng, okay, M San Awng ngu jaw dat sai. Hpa ngu na me run nga dip dat sai yang, nang kaw galai shai mat sai. Okay, nang kaw dip dat sai yang dai. Okay, ndai gaw button dat a lam rai nga ai. Hpang na yu hta bai ga da ga.